Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Аван-и, тӑванӑм, сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекураканӑм. Ҫак самантра пур телекуракана та сенкер экран умне меллӗнрех вырнаҫса ларма ыйтас килет. Мӗншӗн тесессӗн шӑп та лӑп ҫак самантра эпир сирӗнпе ҫӗнӗ эрнене, ҫӗнӗ куна тата ҫӗнӗ ире пуҫлатпӑр. Паянхи илемлӗ ире ҫӗнӗ ӗмӗтпе, ҫӗнӗ тӗллевпе тата ҫӗнӗ хӑватпа пуҫламалла пултӑрччӗ. Вара сирӗн пӗтӗмпех аван пулать тесе калас килет. Эфирта ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле вара ҫак ире пуҫлаканӗ эпӗ, Мария Шагарова. Паянхи ире те савӑк кӑмӑл-туйӑмпа, печенчи йӑлтӑр кулӑпа, чи кирли вара Чӑваш наци телекуравӗпе пуҫламалла пултӑрччӗ. Сирӗн пӗтӗмпех аван пулать, ҫакна манса ан кайӑр. Чӑнласах та урамра кӗр тапхӑрӗ хуҫаланать пулсассӑн та, халь ӗнтӗ эпир кулленех кантӑкран тинкерсен те урама тухсан та аван туятпӑр, куратпӑр. Чӑнласах та хӗллепе кӗр кӗрешнӗ тапхӑр хуҫаланать урамра. Ҫапах та эпир урамра сивӗ-и, ӑшӑ-и, ӑна ытлашши тимлӗх уйӑрмастпӑр. Чунпа ӑшӑ пулса хамӑртан ӑшӑ, ырӑ туйӑмсене кӑна ҫывӑх ҫынсене парнелетпӗр ҫапла вӗт. Паянхи кун та ырӑ ӗҫ тумашкӑн, ӑш сӑмах каласа юратнӑ ҫынна хавхалантармашкӑн ан манӑр. Эпир те, паллах, йӑлана пӑсмасӑр, йӗркерен тухмасӑр ир пулсан кӑларӑмра сирӗнпе хаклӑ телекуравҫӑсем тӗрлӗ-тӗрлӗ рубрикӑна сӳтсе явӑпӑр. Ҫав тери мухтавлӑ темӑсене ҫӗклӗпӗр. Унсӑр пуҫне яланхиллех ирхи хӑнапа та сире паллаштарӑпӑр. Сӑмахран, ҫак самантрах пирӗн ӗҫтеш Алексей Александров Элтияр йӗркелесе пыракан Кунран-кун рубрикӑпа паллаштарас килет сире. Пӗтӗм тӗнчери толерантлӑх кунӗ. Халӑхсем хушшинчи шайра ал ӗҫ кунӗ. Раҫҫейре проект тӑвакансене чыслаҫҫӗ. 1967 ҫулта Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленсе тӑракан премие ҫирӗплетнӗ, ҫапла майпа пултаруллӑ ҫамрӑксене хавхалантарма тытӑннӑ. 1973 ҫулта Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тата Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пуҫтарнӑ материалсем тӑрӑх венгрсен паллӑ ӑсчахӗ, чӗлхеҫӗ, тӗрӗк халӑхӗсен тата чӑваш чӗлхин тӗпчевҫи Андраш Ронаташ «Эпиграфика Булгарика» кӗнеке кӑларнӑ. Ҫапла майпа вӑл чӑвашсем пӑлхарсенчен тухнине ҫирӗплетнӗ. Вӑл тӑрӑшнипех Нарспи поэмӑна венгрла куҫарса кӑларнӑ, унсӑр пуҫне вӑл тимленипе чӑваш халӑх юмахӗсене те венгрла куҫарнӑ. 1999 ҫулта Шупашкарта Ехрем купса бульварӗнче геологи музейӗ уҫнӑ. 2015 ҫулта Шупашкарта Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивалӗ уҫӑлнӑ. Канаш тӑрӑхӗнчи Казаккасси Шӗкӗр ялӗнче чӑвашсен паллӑ поэчӗ, сӑвӑ ҫырас ӑсталӑха улшӑнусем кӗртнӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнче Константин Иванов ячӗпе хисепленсе тӑракан Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ, Совет Союзӗн халӑх артисчӗ, Чӑваш Республикин хисеплӗ ҫынни Вера Кузьминична Кузьмина кун ҫути курнӑ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Хумри Ишек ялӗнче паллӑ фольклорҫӑ, журналист, йӗрке хуралӗн ӗҫченӗ, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ Вячеслав Ендеров ҫуралнӑ. Паянхи кун хӑйне евӗр асамлӑ та пуян пулнине палӑртас килет. Мӗн чухлӗ паллӑ та пирӗн кун-ҫул историйӗнче пӗлтерӗшлӗ йӗр тунӑ ҫын ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫапла тусӑмӑрсем, ҫавӑнпа паянхи кун сирӗн пурнӑҫра та хӑйне евӗр асамлӑ та кӑсӑклӑ пуласса шанатпӑр. Кунран-кун рубрикӑна сирӗн паян та ӗмӗрлӗх асра юлакан пулӑмсемпе пуянлатмалла пултӑрччӗ. Рубрика хыҫҫӑн рубрика янӑратӑр эфирта. Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе гороскоппа Милена Алексеева ҫамрӑк журналист паллаштарӗ. ҫитес малашлӑхӑр валли тӗллевсем лартма, ӗҫлӗ калаҫусемпе тӗлпулусем ирттерме ӑнӑҫлӑ кун. Шутласа хунине ҫирӗппӗн пӑхӑнса пыратӑр пулсан, сире ӗҫтешсемпе пуҫлӑх ӗмӗте пурнӑҫлама пулӑшса пырӗҫ тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Вӑкӑрсен паян ӗҫтешсемпе тавлашуллӑ самантсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Тӑвансем хушшинче пулса иртекен тавлашусене вара сӑмсӑра чикме ан васкӑр, хӑвӑрах айӑплӑ тӑрса юлма пултаратӑр. Йӗкӗрешсем юлашки вӑхӑтра хӑйсемшӗн кам та пулин тӑрӑшнине пачах та туймаҫҫӗ. Сирӗн таврари ҫынсем те ӑна тавҫӑрса илеҫҫӗ, мӗншӗн тесен сирӗн куҫӑрсем хӑйсемех ҫакна йӑлтах систереҫҫӗ. Йӗкӗрешсем, паян сирӗн тума, тӗпренех улӑштарма ӑнӑҫлӑ кун. Раксен паян чылай ӗҫ пурнӑҫласа ӗлкӗрес пулать. Начар шухӑшсенчен тасалма вара сире лӗп шывпа ҫӑвӑнни пулӑшӗ. Ӗҫре хӗрӳ тапхӑр пуҫланать, ҫавӑнпа та сирӗн тимлӗ пулас пулать. Ӗҫ хыҫҫӑн туссемпе тӗл пулса мунча кӗме ӑнӑҫлӑ кун. Арӑслансем, хӑвӑр валли кирлӗ юлташсем тупма манӑр, ҫынсене канаш ан парӑр, хӑвӑрӑн шухӑша хӑвӑртах тытӑр. Тӗнчери пӗтӗм япалана ылмаштарма ан тӑрӑшӑр, тапаланни пустуях пулӗ. Хӗрсен паян ӗҫре пур япала та ӑнса пырать, анчах та пуҫпах ӗҫе ан путӑр, мӗншӗн тесен пуҫа вӑхӑтра кантармалла. Тарасасем, паян сире ҫӑлтӑрсем хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрпа вӑхӑта ирттерме сӗнеҫҫӗ. Ӗҫре вара сире пуҫлӑх ятлама пултарать. Ӗҫ хыҫҫӑн уҫӑ сывлӑшпа уҫӑлма тухӑр. Скорпионсем, ҫынсем пулӑшу ыйтнине илтес пулать. Каҫхине канмалла, ыран татах чылай ӗҫ ӗҫлеме вӑй-хал кирлӗ пулать. Ухӑҫӑсем, кун епле йывӑр иртсен те хӑвӑр тарӑхнине ҫынсене ан систерӗр. Паянхи кун сирӗн нимӗнле кану каҫӗ те йӗркелеме кирлӗ мар. Пӗр-пӗр ӗҫ ӑнмасан хӑвӑра вӑрҫма ан шутлӑр. Ту качакисем, эсир питӗ ӑслӑ, пур япалана та тӳрех ӑнкарса илеетӗр. Ҫавна кура эсир йывӑрлӑхсенчен те паян тухма кӑсӑклӑ мелсем тупатӑр. Тата ҫакна ан манӑр, епле йывӑрлӑхсем пулсан та хӑвӑрӑн ӗҫ пирки манма кирлӗ мар, алла усса ларма вӑхӑт ҫук. Шыв тӑкансен кунӗ йывӑрлӑхсемсӗр иртмест. Эсир пур ӗҫре те хӑвӑр ҫине кӑна шанатӑр. Ку вара питӗ тӗрӗс. Кӗтмен ҫӗртен укҫа пӗтерес пулать. Пӑшӑрханма кирлӗ мар. Ҫитес вӑхӑтра сирӗн енчӗк тулать. Пулӑсене паян таврари ҫынсемпе пӗр чӗлхе тупма ҫӑмӑл пулать. Тӗрлӗ мероприятире хутшӑнакан пулӑсем вара чылай кӑсӑклӑ ҫынпа паллашма пултараҫҫӗ. Тепӗр хутчен пурне те сума суса телейлӗ самант пиллетӗп. Паянхи кӑларӑма поэзине халалланине савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмпах ҫак самантра пӗлтеретӗп тусӑмӑрсем. Ҫавӑн пекех ҫак пӗлтерӳ хыҫҫӑн сире тӳрех ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнне йыхравлас килет. Ҫак ушкӑнра юлашки пост айне эсир поэзи пирки хӑвӑр мӗн шутланине ҫырса хӑварма пултаратӑр. Сирӗн юратнӑ сӑвӑ тата юратнӑ сӑвӑҫ пур-и? Эсир хӑвӑр сӑвӑ ҫырса курнӑ-и? Сӑвӑ ҫырнӑ чухне сирӗн чунра еплерех шухӑшсем, еплерех кӑмӑлсем ҫуралаҫҫӗ? Пӗтӗмпех шӑрҫаласа, тӗрлесе хӑварма пултаратӑр. Сирӗн шухӑшпа паллашма пире ҫав тери кӑмӑллӑ пулнӑ пулӗччӗ. Унсӑр пуҫне ҫак ире поэзине халалланӑ май Пурнӑҫра сирӗн кӑмӑла каякан чи илемлӗ йӗркесемпе паллашма та эпир хавас пулӑттӑмӑрччӗ. Ирхи кайӑк тутӑ пулнӑ теҫҫӗ. Пире чӑнласах та ир-ирех пирӗнпе ҫак ире куна пуҫланине ҫирӗплетекен комментарисем пуррине куратпӑр. Вӗсене вулатпӑр та чунтанах хӗпӗртесе савӑнатпӑр. Радиотелекуравҫӑсем сире ҫакӑншӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн сӑмах панӑ пекех маларах кунран-кун рубрикӑра палӑртса хӑварнӑ пекех таврӑнас килет тепӗр хутчен паянхи кун ҫут тӗнчене килнӗ паллӑ та пултаруллӑ ҫынсем патне. Вӗсенчен пӗри вӑл паллах та Ҫеҫпӗл Мишши, поэт. Эпир пӗлетпӗр, Ҫеҫпӗл Мишши ҫав тери ҫамрӑкла. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчерен уйрӑлса кайнӑ пулсассӑн та вӑл вилӗмсӗр, хӑватлӑ, паянхи кун та ура ҫинче ҫирӗппӗн тӑма пулӑшакан сӑвӑсем шӑрҫаласа хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та шӑп та лӑп паянхи кун эпир вӑл ҫуралнӑранпа 121 ҫул ҫитнине паллӑ тӑватпӑр. Миҫе ҫул иртнӗ пулсассӑн та хаклӑ телекуравҫӑсем Унӑн мухтавлӑ сӑввисем яланах пирӗнпе пӗрле пулаҫҫӗ. Яланах ҫитӗнекен ӑрупа та, аслӑ ӳсӗмри ҫынсемпе те пӗр тан утӗҫ тесе палӑртса хӑварас килет манӑн. Ҫеҫпӗл Мишши кун ҫути курни пирки сӑмаха пуҫларӑмӑр пулсассӑн, паянхи илемлӗ кун ҫавӑн пекех тав сӑмахӗ калас килет. Ҫак кун пурӑнакан тӗрлӗ журналистикӑра, сӑвӑ ӳсӗмӗнче те Кӗнеке кӑларас ӗҫре тӑрмашакан, вӑй тӑкакан мухтавлӑ ҫынсене асӑнса хӑварас килет. Шӑпах та паянхи кун эпир Валерий Тургая аса илмесӗр те пултараймастпӑр. Валерий Тургай нумай ҫул хушши ӗнтӗ Ҫеҫпӗл Мишшин фондне йӗркелесе пырать. Вӑл пултаруллӑ, тӑрӑшуллӑ чӑвашӑн мухтавлӑ ывӑл-хӗрне ятарлӑ Ҫеҫпӗл Мишши премине парса савӑнтарса тӑрать. Унсӑр пуҫне малаллах каятпӑр. Шӑпах та паянхи кун Ҫеҫпӗл Мишшине сума суса Лидия Ивановна Филиппова, Ҫеҫпӗл Мишшипе пӗр тӑрӑхра ҫуралнӑ мухтавлӑ чӑваш хӗрарӑмӗ, ятарлӑ поэма ҫырнӑ. Ҫак поэмӑпа та эпир сирӗнпе ҫитес вӑхӑтра тӗл пуласса, паллашасса шанатпӑр. Унсӑр пуҫне Ҫеҫпӗл Мишшине сума суса, Ҫеҫпӗл Мишшин пултарулӑхӗпе мухтанса тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫсем туса пыраҫҫӗ паянхи кун та литературӑра вӑй хуракан ӑсчахсем. Унсӑр пуҫне палӑртса хӑвармалла ӗнтӗ, пирӗн республикӑра Ҫеҫпӗл Мишши музейӗ те пур тӑванӑмӑрсем. Ҫавӑн пекех ҫак самантра ир пулсан кӑларӑмра нумаях пулмасть кун ҫути курнӑ Ҫеҫпӗл Мишшине халалланӑ фильмра ӳкернӗ ятарлӑ презентацилле фрагментпа сире паллаштарас килет. Тархасшӑн та тимлӗн сенкер экран ҫине пӑхсамӑр. Ҫил-тӑманлӑ сивӗ хӗл хыҫа юлсан, катаран вылянса тухакан хӗвелӗн пӗрремӗш пайӑркин ӑшшине туйнӑ евӗр шӑннӑ ҫӗре мӑкӑртса черчен чечек ҫуралать. Фильмра Ҫеҫпӗл Мишшин кун-ҫулне сӑнланӑ. 22 ҫул ҫеҫ пурӑннӑ пулсан та Раҫҫейпе Украина историйӗнче вӑл тарӑн йӗр хӑварнӑ. Илемлӗ картинӑра поэтӑн пурнӑҫӗпе ӗҫ-хӗлне кӑна мар, чӑваш халӑхне халӗ те кӑсӑклантаракан ҫивӗч ыйтӑва ҫӗкленӗ. Ҫеҫпӗл вилнӗ пирки хыпар Чӑваш Ене ҫитет тепӗр икӗ ҫултан кӑна вӑл вилнӗ хыҫҫӑн. Никам та каламан ӑна вӗлерчӗҫ тесе, вӗлертӗмӗр эпир тесе. Ҫавӑн пек хыпар янӑ. Паллах, пирӗн айван халӑхӑн ӗненмелле. Ӗненсе ҫавӑн пек айван шухӑшла пурӑнатпӑр паян кунчченех. Мӗн чухлӗ ҫын, вӗрентекенсемех, пурте тенӗ пек иккӗленеҫҫӗ Ҫеҫпӗл вилӗмӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру пирки сӑмах хускатсассӑн. Ҫавӑ пире вӑл Ҫеҫпӗле чӑннипех хак памашкӑн чарать. Ҫавна шута илсе ҫакӑн пек яваплӑ ӗҫе пуҫӑнтӑмӑр та. Фильм тӑршшӗпех чӑнлӑх кӗрешӗвӗ тӗп вырӑнта. Ҫеҫпӗл Мишши мӗн ачаранпах тӗрӗслӗхшӗн ҫуннӑскер, ҫавӑнпа та документлӑ фильма ҫапла ят пани пӗр ыйту та ҫуратмасть. Фильм ӳкерме ҫӑмӑл пулман-мӗн. Ҫеҫпӗл Мишшин юлашки кун-ҫулӗсем Украинӑра иртнӗ май унта та ҫитсе килме тӳр килнӗ пултарулӑх ушкӑнӗн. Калӑпӑр, эп хам кайса Крым, Крыма. Эпир унта Евпаторинче ӳкертӗмӗр. Ҫеҫпӗл Мишшипе ҫыхӑннӑ вырӑнсенче пултӑмӑр. Ҫак кино питӗ тума йывӑр пулчӗ. Чӑн-чӑна каласа хӑвармалла, йывӑррӑн кино туса пычӗ. Анчах та ушкӑн, хам пирӗн ушкӑн, ӑна хавхалантарса пытӑмӑр эпир. Леша пӗтермелле, тумалла, тумалла тесе. Ҫавӑнпа та ҫав вот унӑн ҫав ҫеҫ, ман шутпа, ӑна Ҫеҫпӗл Мишши пулӑшса пычӗ Лешӑна ҫак кино туса пӗтерме. Фильма кун ҫути кӑтартакансем поэт хӑй ҫакӑнса вилни ӑна тивӗҫлӗ хаклама чӑрмантарнине калаҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишши хӑй вилменнине ҫирӗплетекен фактсене фильмра тӗплӗн уҫса параҫҫӗ. Мана ҫак фильмра уйрӑмах килӗшрӗ хӑй Ҫеҫпӗл фильмне усӑ курни те, документлӑ япаласене усӑ курни те, Остер хулине ҫитсе килни те, вӑл Ҫеҫпӗлӗн ҫуралнинчен пурнӑҫӗ вӗҫне ҫитиччен ҫавӑн пек тишкерни, унӑн кашни утӑмне пире каласа пани, унӑн чунӗнче мӗнле улшӑнусем пулса пынине пӗлсе паянхи кун ҫав тери интереслӗ самантсем те пулчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Ҫеҫпӗл Мишшин пурнӑҫӗпе пултарулӑхне тӗпчекенсене те чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Копеев. Поэзи вӑл тӗлӗнмелле хӑват пулнине ӑнланатпӑр эпир паянхи кун. Мӗншӗн тесессӗн пуҫра еплерех шухӑш явӑннине илемлӗн рифмӑласа, шурӑ хута хуратса шӑрҫалассине паллах та кашни иккӗмӗш ҫын пултараймӗ. Ҫапах та Ҫеҫпӗл Мишши вӑл ҫамрӑк пулсассӑн та вилӗмсӗр сӑвӑсем ҫырса паянхи кун та чӑваш халӑхне хавхалантарса тӑма пултарать тесе калас килет. Поэзи мӗн тесессӗн вӑл уйрӑм патшалӑх пулнине, уйрӑм хӑват пулнине эпир пурте туятпӑр. Вуласассӑн та е пӗр-пӗр сӑвва илтсессӗн те. Петӗр Хусанкай акӑ еплерех сӑвӑ йӗркисем шӑратса кӑларнӑ поэзи пирки. Поэзи вӑл уйрӑм патшалӑх тенӗ вӑл хӑйӗн сӑввине. Поэзи вӑл уйрӑм патшалӑх. Ӑна чӑнпала эс виҫеймӗн. Ӗнер тиркени Халь пахалӑх, паян мухтани, тен, пиҫеймӗ. Сӑмахӑн тӗп ылтӑнӗ – чӑнлӑх. Ӑна хурласа хуратаймӗҫ. Поэзи вӑл ҫамрӑк яланах. Ни пенси ҫук уншӑн, ни канӑҫ. Поэзи тӗлӗнмелле хӑват тесе палӑртса хӑварнӑ. Килӗшетпӗр, ҫаплах пулӗ. Ламран лама кунсем иртеҫҫӗ пулсассӑн та, ӗмӗр хыҫа юлать пулсассӑн та Эпир чӑн чӑвашла ҫырнӑ мухтавлӑ сӑвӑсемпе паянхи кун та киленме пултаратпӑр. Телекуравҫӑсем, тепӗр хут сире тав тӑватпӑр. Хастар пулнӑшӑн паянхи ир эсир ҫырса хӑварнӑ шухӑшсемпе ҫак самантрах паллаштарма пуҫлатӑп эпӗ. Алексей Николаев паянхи ир пирӗнпе пӗрле хӑй шухӑшне палӑртать. Ырӑ ир, Эпӗ хама сӑвӑҫ мар, юрӑҫ теме пултаратӑп. Анчах та хамӑн юрӑсенче тарӑн шухӑшлӑ, юрлама кӑмӑл сӑвӑсене ҫеҫ усӑ куратӑп. Ман юратнӑ сӑвӑ Василий Шихранов ҫырнӑ «Ӑсатсам мана хӗрес хывса, ӑсатсам мана хӗрес хывса». Инҫете ҫула эп тухнӑ чух, ӑсатсам мана телей сунса, упрасам чысна эп ҫуккӑ чух. Ан ҫӳре сукӑлча умне, кашни кун утма мана кӗтме. Иртӗ хӗл, ҫитейӗ ҫуркунне, эпӗ килӗп, эп кайман пӗтме. Упрасам эс манӑн сӑнӑма, вырнаҫтар ӑна чӗре ӑшне. Тен, каяймӗ ҫулӑм вӑрӑма, хуса яр салхуллӑ шухӑшне. Сан яту, сӑну, ачаш куллу, Кӗскетет ман инҫе ҫула, пурпӗрех вӑл пулӗ тӗлпулу. Ӑсатсам мана паян ҫула. Ман юратнӑ та хаклӑ сӑвӑҫсем Василий Шихранов, Ирина Степанова, Алина Тайби, Олег Прокопьев, Нина Изидеркина. Салампа сывлӑм Алеша тесе ҫырса хӑварнӑ хӑйӗн шухӑшне вӗҫленӗ май. Сӑмахран, Алексей, ҫак илемлӗ сӑвӑ халӗ сирӗн кӑна юратнӑ сӑвӑ мар, Манӑн та мӗн тери тарӑн шухӑш пытаннӑ ҫак сӑвӑ йӗркисенче. Малалла кайса ытти телекуравҫӑсен шухӑшӗпе те паллаштарас килет сире. Радимир Семенов паянхи ир ир пулсан кӑларӑма курса киленни пирки пӗлтерет. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Каласа хӑварасшӑн, эпир те поэзине юрататпӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл чунран тухакан сӑмахсемпе ҫырнӑ сӑвӑ шутланать. Паллах, пуринчен пулаймасть вӑл сӑвӑ ҫырма. Пӗтӗм юрӑ валли сӑвӑ кирлӗ. Ҫавӑнпа та артистсем сӑвӑҫсемпе тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Чи юратнӑ сӑвӑҫ ман шутпа халӑх килӗштернӗ сӑвӑҫ. Кашни ҫыннӑн юратнӑ сӑвӑҫ пур. Мана питӗ килӗшеҫҫӗ ҫак йӗркесем. Шырамастӑп эпӗ ҫӑлтӑр тӳпере. Хӑш ҫӑлтӑрӗ манӑн, манӑн-ши тесе. Сан пекки пӗлетӗп ҫук ҫак тӗнчере. Ҫӑлтӑрӑн та ҫӑлтӑр, мӑшӑрӑм итле. Ҫак сӑввӑн йӗркисене ҫыраканӗ Нина Изидеркина, юрлаканӗ Сергей Павлов тесе ҫырса хӑварнӑ. Радимир, тав тӑватпӑр сире, сирӗн сӑвӑ та ҫав тери вӑйлӑ, хӑйне евӗрлӗ кӑмӑллӑ тесе палӑртатӑп. Сергей Павлов ир-ирех пирӗнпе пӗрле. Ырӑ кун пултӑр, Маша. Сӑвӑ поэзи вӑл шухӑшсене асамлӑ, художествӑлла, сӑвӑлла ҫавӑрттарса ҫырса кӑтартнӑ пулӑм тенӗ. Сирӗнпе те килӗшетпӗр, пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн тав тӑватпӑр. Поэзине илес пулсассӑн, паянхи кун сӑнама пулать вӑл нумай ҫынна тыткӑнлать. Уйрӑмах ҫитӗнекен ҫамрӑк ӑрӑва. Ҫакӑ, паллах, мана питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ питӗ юрататӑп поэзи тӗнчине, питӗ юрататӑп сӑвӑ вулама тата вулакансене хаклама. Хам та шкулта вӗреннӗ чух, сӑмахран палӑртас пулсассӑн, яланах сӑвӑ вулакансен конкурсне ҫӳреттӗмӗрччӗ. Сӑмах май, паянхи ир тата каласа хӑварни вырӑнлӑ пулӗ. И кашни ҫулах хастар чӑваш ачисем, шкулта пӗлӳ пухакансем Вера Кузьминична Кузьминана халалласа ятарлӑ сӑвӑсем вуласа артист пултарулӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Сӑмахран, ахальтен мар эпӗ ҫак пулӑм пирки аса илтӗм. Шӑпах та ҫак кун пире тӗрлӗ-тӗрлӗ сӑнар калӑпласа савӑнтаракан Вера Кузьминична Кузьмина ҫуралнӑ терӗмӗр. Ҫавӑнпа та ҫак самантра ир пулсан кӑларӑма тимлекенсем хушшинче те эпӗ те ҫак Вера Кузьминична Кузьминана халалланӑ сӑвӑсен конкурсне хутшӑнса малти вырӑна тухнӑччӗ-ха тесе лараҫҫӗ пулӗ. Ҫавӑн пекех аса илтерсе хӑваратӑп, ҫак конкурса хутшӑнакансем те е тата ахаль телекуравҫӑсем те паянхи ир пулсан кӑларӑмра хастаррӑн хутшӑнса хӑйсен шухӑшӗсене пирӗн тӗпеле ӑсатма пултараҫҫӗ. Кӑларӑм вӗҫӗчченех эпир уҫӑ эфирта сирӗн шухӑшпа ҫывӑх ҫынсене, пур ытти телекуравҫӑна паллаштарма хатӗр. Юратнӑ сӑвӑ йӗркисем тенӗрен манӑн та хамӑн чуна ҫывӑх, ҫав тери килӗшекен, чи кирли, пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма пулӑшакан хӑватлӑ сӑвӑ йӗркисемпе сире паллаштарас килет. Ҫак сӑвӑ йӗркисем маншӑн вӗсем чи юратнисем чӑнласах та. Вӗсен авторӗ Любовь Мартьянова. Сӑмах патӑм пулсан пурнӑҫла ятлӑ ҫак сӑвӑ. Вӑл питӗ кӗске, анчах та унти йӗркесем чӑнласах та нумай япала пирки тарӑннӑн шухӑшлама ыйтаҫҫӗ. Сӑмах патӑм пулсан пурнӑҫла. Тен, кая кӑшт юлан, пурнӑҫла. Пултӑр ҫул тӑвалла, йывӑр пултӑр чунра. Сӑмах патӑм пулсан пурнӑҫла. Юрамасть сан манма, пӗр самант та канма. Сӑмах патӑм пулсан пурнӑҫла. Ан ҫемҫел, ан нӑйла, ут мала. Сӑмах патӑм пулсан пурнӑҫла. Кӑларӑм пуҫламӑшӗнче сӑмах патӑм. Паянхи кӑларӑмра тӗрлӗ рубрикӑпа тата йӑлана пӑсмасӑр илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе савӑнтарӑп терӗм. Апла пулсассӑн пурнӑҫлатӑп. Юрий Кашкӑр Петухов шӑрантаракан Кӑмӑл ятлӑ илемлӗ юрӑ паян сирӗн савӑк туйӑма тата та ҫӗклессе шанатӑп. Савӑк кӑмӑл сунса ҫак юрра йышӑнма ыйтатӑп. Мӗнле манӑн кӑмӑлсем тесе ыйтсассӑн юлташсем иккӗленмӗп шухӑшламӑп калӑп пӗлӗтре вӗсем эп пӗлместӗп мӗн тума тивӗҫ пултӑм-ши сана ҫунат патӑн илсе кайрӑн илем кӳтӗн пурнӑҫа Эс вут ҫулам, эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ халиччен пулнӑ, ӑҫта телей эс санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑрт юхан шыв эс эпӗ, кимми юрату тинӗсне юх чарӑнми, тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юлӗччӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп, Шупашкар сана! Сана луман алӑмра, ҫут тӗнче пирӗн умра. Нимӗнрен те хӑрамастӑп, эсӗ пур халь ман ҫумра. Хавхалантарать. Уҫман кӗтес, юрату нихҫан та сӳнмӗ. Эпӗ санӑн, манӑн эс. Эс вут-ҫулӑм, эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ халь чӗл пулнӑ, ӑҫта телее санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑр юхан шыв эпӗ, килми юрату тинӗсне юхчарӑнми, тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юлӗчӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп сана. Халӗ вара пурте харсал ҫупар-ха. Эс вут-ҫулӑм, эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ халь чӗл пулнӑ, ӑҫта телей санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑрт юхан-ши эс эпӗ, килми юрату тинӗсне юхчарӑнми, тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юлӗчӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп сана. Тепӗр хутчен ырӑ ир пултӑр, хаклӑ телекураканӑм. Эсир ир пулсан кӑларӑма тимлетӗр. Сирӗнпе пӗрле паянхи ир ҫак кӑларӑма ертсе пыраканӗ эпӗ, Мария Шигарова. Сӑмах патӑм пулсан пурнӑҫла тесе илемлӗ сӑвӑ йӗркисене янраттартӑмӑр пулсассӑн тата тепӗр сӑмах панине кун ҫути кӑтартма васкатпӑр. Ирхи хӑнапа паллаштарас тетпӗр сире. Паянхи ир, паллах та, Ҫеҫпӗл Мишши, аслӑ поэтӑмӑр ҫут тӗнчене килнӗ кун унӑн ентешне, хӑйне вӑл, сӑмахран, Ҫеҫпӗл хӗрӗ тесе калать. Пултаруллӑ Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн ертӳҫине, Ҫеҫпӗл Мишшин поэтӑн ентешне Лидия Ивановна Филипповӑна пирӗнпе пӗрле ҫыхӑнма йыхрав турӑмӑр. Лидия Ивановна тулли кӑмӑлпах килӗшрӗ. Лидия Ивановна, сывлӑх сунатпӑр, ырӑ ир пултӑр. Юратнӑ телекуравҫӑсем, юратнӑ Маша, пурне те ырӑ кун сунатӑп, ырӑ ир сунатӑп. Паянхи кун сирӗн еплерех пуҫланать? Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑм чунра хуҫаланать? Чунра питӗ лайӑх, ҫӑмӑл, кӑмӑллӑ, хаваслӑ, мӗншӗн тесен темле пулсан та паян пирӗн уяв. Кашни ҫулах Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ кун вӑл ҫак чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗ пуриншӗн те поэзие юратакансемшӗн, литературӑна юратакансемшӗн, чӑвашлӑха юратакансемшӗн хӑйне чӑваш тесе шутлакан ҫыншӑн уяв шутланать. Паян пирӗн гениллӗ поэтӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 121 ҫул ҫитрӗ, тӑванӑмӑрсем. Ҫак ятпа сире пурне те саламлатӑп, мӗншӗн тесен чӑннипех те пӗлтерӗшлӗ кун пирӗн паян. Килӗшетпӗр, Лидия Ивановна. Кашни ҫулне тенӗ пекех эсир уйрӑммӑнах тесе калас килет манӑн. Ҫеҫпӗл Мишшин ентешӗ пулнӑ май, паллах та, тӗрлӗ ҫӗнӗлӗхпе кӗтсе илетӗр. Ҫеҫпӗл Мишши ҫут тӗнчене килнӗренпе 121 ҫул ҫитнине еплерех ҫӗнӗлӗхпе кӗтсе илтӗр-ха? Ҫӗнӗлӗхӗсем вӗсем чӑннипех те кашни ҫулах пулса пыраҫҫӗ, тупӑнаҫҫӗ. Ну, паян ӗнтӗ вӑл пирӗн 10 сехетре ирхине эпир Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши скверӗнче, Ҫеҫпӗл Мишши палӑкӗ умӗнче ҫавӑн пек чаплӑ уяв, митинг ирттеретпӗр. Унтан йӑлана кӗнӗ йӗркепе Канаш районне тухса каятпӑр. Паллах, вӑл Ҫеҫпӗл ялӗ. Унтан Шӑхасан сали. Палӑксем патне чечексем хуратпӑр, ҫынсемпе тӗл пулатпӑр. Ҫавӑнпа шӑхасансем, ҫеҫпӗлсем тархасшӑн паян пирӗнпе тӗл пулма пыма пултаратӑр. 12 1 сехетсенче эпир Канаш районӗнче паян ҫыравҫӑсем пулатпӑр. Пире унта Канашсем ентешлӗх илсе каять. Ҫавӑнпа Канаш районӗнче те чаплӑ уяв тӑватпӑр паян. Паянхи куна аван ирттермелле пултӑрччӗ. Тепӗр хут ҫакӑн пек пархатарлӑ тӗлпулусене ҫулран ҫул ирттернӗшӗн тав сӑмахӗ калатпӑр. Чӑваш хӗрарӑмӗ, чӑваш хӗрарӑмех, чӑваш хӗрарӑмех ҫав. Лидия Ивановна, сӑпайлӑ эсир. Эсир ҫак ҫула урӑхла кӗтсе илетӗр-ҫке. Эсир Ҫеҫпӗл Мишшине халалланӑ поэма шӑрҫаланӑ-ҫке. Ҫакӑн пирки пирӗн телекуравҫӑсене каласа кӑтартӑр-ха. Маша, сирӗн разведка вӑйлӑ ӗҫлени сисӗнет. Чӑннипех те, ну, кашни ҫыравҫӑ вӑл ҫырмасӑр лараймасть, сывлӑшпа сывлама никам та чараймасть ҫыравҫӑ тенине. Ҫавӑн пекех сӑмах шӑрҫалама та никам та чараймасть. Ҫыравҫӑсем эпӗ кӑна мар, чылайӑшӗ сӑмах май тӗрлӗ литература хайлавӗ ҫырчӗҫ. Кӑҫал та Чӑваш кӗнеке издательствинче кӗнекесем кӑларчӗҫ. Эпӗ ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ, пӗтӗмлетӳллӗ поэма, литература хайлавӗ ӗнтӗ шӑрҫаласа пӗтертӗм. Астӑватӑр-и, Ҫеҫпӗлӗн иртнӗ самана сӑвви пур. Мӗскӗн юлташӑм, хӑта, сухапуҫ ҫынни, иртсе кайнӑ вӑхӑта астӑватӑн-и текенни аха вӗт-ха. Эпӗ ӗнтӗ халӗ Ҫеҫпӗле хирӗҫле вот Ҫеҫпӗл Мишши паян 100 ҫул иртсен ҫак ҫӗр ҫине хӑнана килес пулсан мӗн курнӑ пулӗччӗ-ши вӑл? Мӗнле шухӑшсемпе хӑй ҫуралнӑ Касакасси урамӗпе утнӑ пулӗччӗ-ши? Вот ҫаксене пӗтӗмпех тӗпе хурса эпӗ ҫӗнӗ самана терӗм. Хальхи самана мар, ҫӗнӗ самана ятлӑ поэма ҫырса пӗтертӗм. Вӑл пилӗк пайран тӑрать, пилӗк сыпӑкран. Шӑпах сӑмах май паян наци радиовӗн литература тӗпелӗнче ҫак поэмӑн тӑватӑ сыпӑкӗ янӑрӗ. Мана ӗнтӗ ыйтнипе хамах вулас терӗм, ҫавӑнпа паян итлеме пултаратӑр. Ну, тӳрех калатӑп, Ҫеҫпӗл Мишши ӑҫтан пуҫланчӗ ҫак поэма вӑл? Пӗлтӗрех шухӑшланӑ тӗрӗссипе. Астӑватпӑр вӗт-ха пурте Ҫеҫпӗл Мишшин сӑввине. Пӗлтер мана, чӑваш пӗлтер мана, тӑван ҫӗршывӑм, хӑҫан кӑтартӑн халӑхна ху чӗлхӳне хӑват кӗртмешкӗн тӗнчене килнӗ ывӑлна тет вӑл аха вӗт. Эпӗ пӗлтӗрех ҫакна ҫырма пуҫланӑччӗ. Вот Ҫеҫпӗле калаҫтарап, Ҫеҫпӗле. Кунта Лида Филиппова калаҫмасть, Ҫеҫпӗл Мишши калаҫать. Пӗлтер мана, тӑван ҫӗршывӑм, епле шӑпа кӗтет чӗлхемӗре, мӗн кансӗрлет, кала, ентешӗм, чӑваш пулса ӳсме пепкемӗре. Ку ӗнтӗ иккӗмӗш сыпӑк каять. Пӗрремӗш сыпӑкӗ ӗнтӗ пуҫланать вӑл Ҫеҫпӗл Мишши, килнӗ халь, Касакасси урамӗпе утать, хӑй ҫуралнӑ кил вырӑнне каять. Унта шкул курать, хӑй ячӗллӗ шкул. Унта килрех тесе ҫырнӑ шкул умӗнче Федор Мадуровӑн палӑкӗ Ҫеҫпӗл Мишшине халалласа лартни. Пӗтӗмӗшле Шупашкар ҫинчен шухӑшлать. Вот ҫавӑн пек поэма. Ну, кама интереслӗ, паян итлеме пултаратӑр. Вара мана уйрӑмах хамӑн поэмӑна мӗнле вӗҫлени килӗшет сӑмах май. Маша, ирӗк паратӑн-и? Тулли кӑмӑлпах. Вуласа паратӑп. Вот, юлашки сыпӑкӗ пехил сире чӑвашӑмсем, ҫапла калать Ҫеҫпӗл Мишши. Ырӑ ӗҫсем тума пиллет пире ҫӳлти хӑват. Этем тени ҫак ҫӗр ҫине ырра шанса килет. Атте-анне хӑват сунса парать мӑшӑр ҫунат. Вӗсен пехилӗ ҫут хӗвел кашни ҫынна ҫитет. Ҫеҫпӗл калать, пехил сире, чӑвашӑмсем, ентешӗмсем, кашнин ҫине ҫӳлтен ҫут ҫӑлтӑр ҫутӑр. Пехил сире, пур ырӑ ҫыннӑмсем, кун-ҫулӑр вӑрӑм та тумхахсӑр пултӑр тет. Кайран вӗҫӗнче ҫапла калап сире Ҫеҫпӗл Мишши, ҫапла ырӑ сунап сире Ҫеҫпӗл Мишши. Ну, кунта ӗнтӗ телекуравҫӑсем те, Маша, эсӗ те пурте килӗшеҫҫӗ. Ҫеҫпӗл вӑл пирӗн. Кам вӑл пирӗншӗн? Вӑл пирӗн наци символӗ, наци юхӑмӗн символӗ. Вӑл пирӗн Данка. Эпир ӑна Алексей Островскипе те танлаштаратпӑр вӗт-ха. Унӑн ӗнтӗ хастарлӑ, хытутӑмлӑ пулӑр текен сӑвӑ йӗркисене пурте пӗлетпӗр. Манӑн та пуҫра, чунра, чӗрере Ҫеҫпӗлӗн чылай сӑвви. А, сӑмах май, Маша, сана Ҫеҫпӗл Мишшин хӑш сӑвви килӗшет-ха? Питӗ пӗлес килет сӑмах май. Лидия Ивановна, чӑн малтан манӑн сире тав сӑмахӗ калас килет. Ҫакӑн пек кӗскен хӑвӑр поэмӑрпа паллаштарнӑшӑн. Хӑш сӑвви ытларах килӗшет тесессӗн, вот ҫухалса кайма та пулать. Эсир манпа килӗшетӗр пулӗ. Пур сӑвви те вӑйлӑ, чи кирли. Пур сӑвви те паянхи кун пурӑнаҫҫӗ-ҫке. Вӑт шкулта пӗлӳ пухакана та, аслӑ ӳсӗмри ҫынна та пур сӑвви те тыткӑнлаҫҫӗ. Ҫапах та эпӗ чӑваш филологийӗнче вӗреннӗ чухне чӑваш халӑх поэт, чӑваш халӑх артисчӗ каҫару ыйтатӑп. Иван Иванович Иванов мана чӑваш арӑмне ятлӑ сӑвва вӗренме ыйтнӑччӗ. Вот мӗнле вуласа тухрӑм, куҫҫуль шӑпӑртатма пуҫларӗ. Сӑвва вӗреннӗ чухне темиҫе хут та вулатӑн вӗт-ха. Кашни хутӗнчех куҫҫуль юхатчӗ. Кайран ҫак сӑвва калама кайсан та ҫынсен умӗнче вуланӑ чухне те куҫҫульсӗр вуламасӑр чӑтаймарӑм. Вӑт вӑл арҫын пулсан та, Ҫеҫпӗл Мишши ҫамрӑк пулсан та, мӗнле вӗт-ха чӑваш арӑмне, чӑваш хӗрарӑмне хисеплесе, шеллесе ҫак йӗркесене шӑрҫаланнӑ. Сӑмахран, ҫак сӑвви мана питӗ килӗшет. Хӑйӗн амӑшне те ӗнтӗ ҫав шутрах вӑл ҫав сӑвӑра шута илнӗ. Маша, сӑвӑ йӗркисем пуҫра пур-и-ха? Халӗ эпӗ санран ыйта пуҫларӑм. Сӑвӑ йӗркисем, паллах, пуҫра пур. Ҫак сӑвви вӑл питӗ вӑрӑм, Лидия Ивановна. Ҫавӑнпа та каласа кӑтартас пулсассӑн та пирӗн пӗр эфир та ҫитмӗ пулӗ тетӗп. Юрать. Тавтапуҫ. Эсӗ, паллах, пӗлетӗн, мӗншӗн тесен чунупа та, чӗрӳпе те эсӗ те, Маша, чӑваш хӗрӗ, чӑн-чӑн ҫеҫпӗлҫӗ тесе калама пулать сана. Тавтапуҫ. Вот Ҫеҫпӗл Мишши пирки сӑмахлатпӑр та, Лидия Ивановна, паллах, эпир мухтанатпӑр. Паллах, эпир хавхаланатпӑр тата савӑнатпӑр унӑн сӑввисем паянхи кун пурӑннӑшӑн. Ҫапах та вот чуна ыраттаракан самантсем те пулаҫҫӗ-ҫке. Паянхи рынок тапхӑрӗнче кӑшӑлвирус хуҫаланнӑ вӑхӑтра вот Ҫеҫпӗл Мишшине сӑнарӗ, унӑн пултарулӑхӗ, унӑн ӗҫӗсем сӳнсе пыраҫҫӗ пек туйӑнмасть-и сире? Маша, питӗ тӗрӗс ыйту. Кирлӗ ыйту, анчах питӗ йывӑр ыйту ку. Чӑннипех ҫук, ун пек сӳнсе пӗтсе пырать Ҫеҫпӗл калани, хавхаланни, ыйтни, вӑл эп кунпа килӗшме пултараймастӑп. Ман тӳрех аса илтерес килет сана та, телекуравҫӑсене те пирӗн пирӗн сӑмах, пирӗн вӑй пур ун. Статья та тепӗр, калав та тепӗр, ӑна вӑл 18-мӗш ҫултах ҫырнӑ. Сӑмах май, халӗ шутлатӑн та, мӗнле-ха 19 ҫулхи Каччӑ, ну вӑл ахаль каччӑ мар, вӑл сӑвӑҫ, поэт вӑл ун чухнех, политика ӗҫченӗ пулса пынӑ. Ҫавӑн пек аталану программи йышӑнма пултарнӑ. Курӑр-ха, тата тӳрех каласа хӑварап, ҫав 18-мӗш ҫулти аталану программи вӑл паян кун та актуаллӑ, паян кун та ҫивӗч тӑраҫҫӗ вӗт-ха ыйтӑвӗсем. Пӑхӑр-ха, вӑл калать, чӑвашсен чӑмӑртанмалла, чӑвашсен пӗрле пулмалла тет ҫав статьяра. Пирӗн статьяра. Унтан вӑл калать, чӑвашсене хӑйсен хысни кирлӗ тет. Казна, казна. Мӗншӗн тесен ҫав 18-мӗш ҫултах ӗнтӗ вӑл укҫа, укҫа ҫав пирӗн вӑл пуҫра. Ун чухнех вӑйра пулнӑ укҫа, укҫасӑр ним те тума пулман. Ҫеҫпӗл калать, пирӗн хамӑрӑн хысна кирлӗ тет. Пирӗн хамӑрӑн тет Пулккӑ кирлӗ тет. Пулккӑ ӗнтӗ вӑл ҫар кирлӗ тенине пӗлтерет. Пулккӑ кирлӗ тет. Курӑр-ха, мӗнле мал курӑмлӑ пулнӑ пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши. Вӑл халь те ҫав япалах. Эпир вӗт-ха Чӑваш Республикинче пурӑнатпӑр. Чӑваш патшалӑхӗнче. Патшалӑхӑн хӑйӗн пулмалла, хысни те пулмалла бюджет. Хӑйӗн пулмалла ун, тӗрӗссипе ҫарӗ те пулмалла. Анчах пирӗн Чӑваш Республикинче ун пекки ҫуккӑ паллах вӑл. Анчах Темле пулсан та Ҫеҫпӗл ҫав 18-мӗш ҫулта каланӑ япаласем вӗсем паян кун та питӗ актуаллӑ. Чӑннипех те ҫавӑнпа сӳнет тесе калама пултараймастӑп. Паллах, вӑл шкул программинче тӑван чӗлхене, чӑваш чӗлхипе литературине, тӑван ен культурине вӗрентесси, пӗр сехет хӑварни вӑл чӑвашлӑха аталантарма пулӑшмасть пачах та. Куна чылайӑшӗ калама пултараҫҫӗ. Анчах та пирӗн Ҫакӑн пек мал шухӑшлӑ ҫамрӑксем вӗсем халь те пур. Анчах та кӑна та пытармалла мар. Эпӗ тӳртен калама хӑнӑхнӑ. Анчах та ӗҫлекенӗсем пур, пирӗн тӗрлӗ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вот Маша эсӗ те темле мероприяти те ирттеретӗн, эпӗ те, унта ыттисем те ҫавӑн пек пур пирӗн чӑваш халӑхӗн ҫамрӑкрах лидерӗсем, вӗсем ертсе пыма пултараҫҫӗ. Анчах та Пӗрлештерекен вӑйӗ, Ҫеҫпӗл кӗтнӗ пӗрлештерекен вӑй, вӑл халь те ҫуккӑ пирӗн чӑваш халӑхӗн. Ҫавӑнпа йӗркелех пулмалла ман шутпа Ҫеҫпӗл каланине, ыйтнине пирӗн ҫамрӑкраххисен туртса, аталантарса, вӑйлантарса пыма вӑй-хӑват хальлӗхе пур-ха. Халех пӗтместпӗр. Чӑваш литератури, чӑваш сӑмахӗ халех пӗтмест. Тав сире ҫакӑн пек туллин хуравланӑшӑн. Лидия Ивановна, эпир пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, пирӗн Чӑваш Республикинче Ҫеҫпӗл Мишшин музейӗ те пур. Вӑл Ҫеҫпӗл Мишшин пултарулӑхне пӗр вырӑна, пӗр лапама пуҫтаракан вырӑн музей тесе палӑртас килет. Эсир ҫак музейпа тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлетӗр-и? Час-часах кайса ҫӳретӗр-и? Антонина Васильевна Андреева ертӳҫи тепӗр Ҫеҫпӗл чунӗллӗ Ҫеҫпӗлҫӗ тесе калас килет. Ҫав Ҫеҫпӗл ӗҫне малалла тӑсса пыракансене манӑн тӗрӗссипе пурне те паян ҫак майпа усӑ курса тав туса хӑварас килет. Тав тӑватӑп вӗсене. Мӗншӗн тесен, шел пулин те, Геннадий Юмарт ҫуккӑ, Василий Долгов ҫуккӑ, Усли ҫуккӑ, Никифор Ваҫанккасем ҫуккӑ паян. Ҫавӑнпа пӗтӗмпех хальлӗхе чӗрӗ сыввисенчен килет. Олег Цыпленков, Антонина Андреева. Унсӑр пуҫне пирӗн канашсем ентешӗпе нимле те асӑнмасӑр хӑварма ҫук. Мӗншӗн тесен Анатолий Кибеч, чӑваш халӑх писателӗ, 20 ҫул ытла ертсе пычӗ ентешлӗхе. Пӗтӗмпех Ҫеҫпӗл ӗҫӗсемпе, Украинӑпа хальхи ертӳҫи те Тарасов Юрий Алексеевич ҫак Ҫеҫпӗл ятне ҫӳллӗ шайра тытас, унӑн ятне упраса хӑварас тӗлӗшпе пысӑк ӗҫсем тӑватпӑр. Ҫавӑнпа паянхи мероприяти те пӗтӗмпех пӗрле йӗркелесе ирттермелли япала. Ҫеҫпӗл музейӗнче, паллах, эпир каймасӑр чӑтаймастпӑр. Кашни кун ҫӳреме ҫук, паллах. Ҫавах та май пур таран Антонина Васильевнӑпа Тоньӑпа эпир ҫыхӑнура. Ага, питӗ кӑмӑллӑ. Мӗнех, Ҫеҫпӗл Мишши пирки нумай сӑмахлама пулать. Уйрӑмах сирӗн пек Ҫеҫпӗл чунӗллӗ пултаруллӑ чӑваш хӗрарӑмӗсемпе. Ҫавӑнпа та калаҫӑва малалла писательсем пирки те тӑсас килет. Лидия Ивановна, мӗнле пурӑнаҫҫӗ-ха чӑваш ҫыравҫисем? Ҫулталӑк вӗҫленсех пырать. Ҫак ҫулталӑк ҫак писательсен союзӗн пайташӗсемшӗн, унта кӗрекен ҫыравҫӑсемшӗн мӗнпе асра юлчӗ? Мӗнле ҫӗнӗлӗхсемпе эсир ҫак ҫула хыҫа хӑваратӑр? Тавах ыйтушӑн чӑннипех те паян шанатӑп, эпир санпа калаҫнине телекуравҫӑсем хушшинче пирӗн чӑваш ҫыравҫисем те кураҫҫӗ, итлеҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ пулӗ тетӗп. Пурне те вӗсене ырӑ сывлӑх сунатӑп, тав тӑватӑп. Мӗншӗн тесен чӑваш ҫыравҫисен ушкӑнӗ вӑрттӑнлӑх мар. Хальлӗхе Союзра Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн йышӗнче 132 ҫыравҫӑ чӗрӗ-сывӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене пурне те тав тӑватӑп. Чӑннипех те ӗҫлеҫҫӗ, чӑннипех те тӑрӑшаҫҫӗ. Тавах Турра, хальлӗхе сывлама чараймаҫҫӗ, ҫыравҫӑсене ҫырма чараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа хамӑрӑн Чӑваш Республикинче кӑна мар вӗт-ха пирӗн ҫыравҫӑсем, чӑваш ҫыравҫисем. Вӗсем Чӗмпӗр облаҫӗнче те пурӑнаҫҫӗ пирӗн. Курӑр-ха Валентина Тарават, Николай Ларионов. Вӗсем ҫыраҫҫӗ, вӗсем ҫырни кӑна мар, вӗсем тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ. Вӑт эпир кунта вӗсем пирӗн пата паллах аякрисем тӑтӑшах килсе ҫӳреймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене тен йывӑртарах та пулӗ, тунсӑхрах та пулӗ кунти мероприятисене хутшӑнайманни. Ҫавах та вӗсем хӑйсем панче ӗҫлеҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ, кӗнекесем кӑлараҫҫӗ. Пирӗн чӑваш кӗнеке издательствинче те ҫакӑ кӑна та мар. Унсӑр пуҫне пирӗн Пушкӑртра чӑваш ҫыравҫисем пур. Вӗсем те пирӗн союз йышне кӗреҫҫӗ. Николай Ишимбай, Аркадий Русаков, Зинаида Сурбан, Геннадий Челпир. Ну, пурте маттурсем, вӗсем ҫыраҫҫӗ. Ҫырни кӑна мар, кӑшт каярах калап тепӗр шухӑша. Унсӑр пуҫне пирӗн Самарта Владимир Левуков пур. Пӗлетӗр-и, тепӗр шухӑшӗ вара ҫакӑ вӑл. Вӗсем хӑйсен ҫырас кӑмӑлӗпе, шухӑшӗпе кӑна пурӑнмаҫҫӗ. Вӗсем обществӑлла ӗҫре питӗ хастар. Эпир ӗнтӗ халӗ юлашки ҫулсенче уйрӑмах куратӑр вӗт-ха, ну, вӑтам ҫулӗ халь пирӗн Союзра 65 ҫул тетпӗр, аха вӗт. Ну, ҫамрӑксем мар. Ҫавӑнпа пире чӑваш литературине, хальхи вӑхӑтри чӑваш литературине малалла илсе кайма вӑл ҫамрӑк ҫыравҫӑсем кирлӗ питӗ. Вӗсем вара эпир ыйтнипе те паллах, хӑйсем панче пире ҫамрӑк ҫыравҫӑсем тупса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмах май, манӑн каллех Ҫеҫпӗл Мишшин сӑвӑ йӗркисене аса илтерес килет. Телекуравҫӑсене калаҫҫӗ, вӑл ҫырнӑ ҫакӑн пек сӑмахсем вилсен сӑввинче. Аса илер-ха пӗрле. Чӑвашра ҫӗнӗ сӑвӑҫ ҫуралмассерен ман тӑпрам ҫине саркайӑк пытӑр ирсерен тенӗ, саркайӑк пытӑр ирсерен тенӗ. Ҫавӑнпа Ҫеҫпӗл Мишши ӗҫӗ вӑл ыйту патӑн паҫӑр нихҫан та чӑннипех те сӳнмест вӑл, пырать вӑл малалла, аталантарма тӑрӑшатпӑр эпир ӑна. Ҫав аталану вӑл курӑнать ҫак ҫӗнӗ ҫамрӑк ятсем тухса пынинче те, Маша. Халӗ ӗнтӗ эпир мӗнле пурӑнать союз терӗр те, ҫамрӑксене йыша илме тӑрӑшрӑмӑр ӗнтӗ. Ҫав тери нумай мар, ҫавах та пур вӗсем пирӗн. Инесса Шашкина Элӗк тӑрӑхӗнче кун ҫути курнӑскер, унсӑр пуҫне Мальвина Петрова вӑл пирӗн Ҫӗрпӳ районӗнче кун ҫути курнӑскер. Унсӑр пуҫне Вот пур пирӗн чӑвашра ҫавӑн пек вӑл сӑмах туртӑмне юратакансем, ӑнланакансем. Эп вӗсене чӑваш тӗнчин ахах-мерченӗ те. Пур вӗсем. Вот Етӗрне районӗнче халь Андрей Васильев тепӗр Ҫеҫпӗл пекскер мӗнле хӑватлӑ сӑвӑсем хӑй ҫырать. Мӗнле каласа парать вӑл сӑввисене. Вӑрнарта Оксана Титова пур, Вӑрнарта районӗнче пирӗн Лиана Григорьева, Нина Терентьева пур. Канашра халӗ мана Ҫеҫпӗл шкулӗ, сӑмахран, Ҫеҫпӗл шкулӗ. Унта та Ҫеҫпӗл Мишши ятне-шывне, ӗҫне асра тытаҫҫӗ. Пӗр ачи сӑввине кӑтартрӗ, хальлӗхе ан калӑр-ха тет. Ну, пулать унӑн, ҫавӑнпа пуласлӑх пур вӑл. Писательсем ҫинчен тӗрӗссипе эп чарӑнмасӑр ҫӗрӗпе каласа пама пултаратӑп. Ӗҫӗсене чылай турӑмӑр Маша кӑҫал 2020-мӗш ҫулта ку кӑшӑлвируса пӑхмасӑр. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче районсене тухса ҫӳрерӗмӗр Чӑваш кӗнеке издательствипе пӗрле, мӗншӗн тесен вӗсен те юбилей кӑҫал 100 ҫул пулчӗ йӗркеленӗренпе. Унсӑр пуҫне хамӑр та ӗнтӗ тӗрлӗ акцисем ирттертӗмӗр. Вӑта Анатолий Кипеч сӗннипе эпир Ҫеҫпӗл ячӗпе йӑмрасем лартса хӑварар акци ирттертӗмӗр. Унтан июль уйӑхӗнче пӗлетрӗмӗрле шӑрӑх пулчӗ, 30 градуслӑ шӑрӑхра. Эпир ӗнтӗ чӑваш ҫыравҫисем Шупашкар хулинчи Богдан Хмельницкий урамӗнче пирӗн пек тӗп масар пур, кивӗ масар. Вӑт ҫавӑнта хӑйне евӗрлӗ субботник ирттертӗмӗр. Унта пирӗн ҫыравҫӑсем 13 ҫыравҫӑн вилтӑприйӗ сӑмах май. Но Петӗр Хусанкайсене ӗнтӗ паллӑ, вӑл ӑна пӑхса тӑрать хула хӑй. Анчах та ҫавӑнта хӑй вӑхӑтӗнче пытарнӑ вӗт-ха пирӗн Иван Мучине. Капкӑна никӗслекене. Вӑл ҫуралнӑранпа кӑҫал 125 ҫул ҫитрӗ сӑмах май. Мероприятине те ирттертӗмӗр, вот субботникне те ун тӑпри унта кума ҫименӗ. Унсӑр пуҫне пӗрремӗш чӑваш халӑх поэчӗ Николай Шелепи вилтӑприйӗ те ҫавӑнтах. Вот шел пулин те вӑхӑчӗ иртет вӑл ҫапла вӗт-ха. Тӑванӗсем те кайса ҫӳреймаҫҫӗ, халь юлмарӗҫ те пулмалла тӑванӗсем. Ҫавӑнпа писательсем ҫак вилтӑприсене йӗркене кӗртессине те хамӑр ҫине илме тӑрӑшрӑмӑр паллах, анчах та пурне те писательсен вӑйӗпе кӑна темле пулсан та обществӑлла организаци туса пӗтерме ҫук. Ҫавӑнпа хула администрацийӗн пулӑшӑвӗ кирлӗ унта. Палӑксем ҫинче вӗсен сӑнӗсем те халӗ ӗнтӗ хӑшӗсен ӳксе пӗтнӗ. Ҫавӑнпа хула пулӑшасса та шанса тӑратпӑр эпир. Ну ӗнтӗ юбилейсем, кунта чылай юбилей ирттертӗмӗр. Комсомольскинче Куҫма Турхан ҫуралнӑранпа ҫавра кун ҫитрӗ, унта та пултӑмӑр. Кунта ӗнтӗ ман списокӗ пысӑк. Куҫма Турхан, Яковлев ӗнтӗ вӑл пирӗн ҫуралнӑ кунӗ, кайнӑ кунӗ, асӑну кунӗсене манмастпӑр. Литература музейӗ 80 ҫул тултарчӗ, эпир ниҫтан та юлмастпӑр тӗрӗссипе. Лидия Ивановна, ҫакӑн пек тӗлпулусем писательсене малашне те пӗтӗҫтерсе тӑччӑр. Питӗ кӑмӑллӑ калаҫу пулчӗ. Пирӗн кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт та ҫитет. Ҫеҫпӗл Мишши паянхи калаҫӑва пӗтӗмлетес пулсассӑн вӑл пур ҫыншӑн та ҫутӑ тӗслӗх. Ҫамрӑк чун, ҫамрӑк чӑваш ачиех иккен, ӑҫта кӑна тӑрӑшма пултармасть, епле кӑна витӗмлӗ те мухтавлӑ ӗҫсемпе палӑрма пултармасть. Паянхи ҫитӗнекен ӑрушӑн Ҫеҫпӗл Мишши ҫутӑ тӗслӗх пултӑр. Унӑн ҫулӗпе кайса нумай-нумай чӑваш яш-кӗрӗмӗ мухтавлӑ ятсем хӑвартӑр тесе калас килет. Сире ӑнӑҫу сунатпӑр, Лидия Ивановна. Пирӗнпе ҫыхӑннӑшӑн, калаҫӑва тухнӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Сывпуллашнӑ май кӗскен телекуравҫӑсене эсир мӗн сунатӑр-ши? Хисеплӗ телекуравҫӑсем, хисеплӗ Маша, пурне те паллах, пӗтӗм чӑваш тӗнчине, регионсенче пурӑнакансене ырӑ, тухӑҫлӑ, хаваслӑ, хӗвеллӗ кун сунатӑп. Паян питӗ лайӑх кун. Тепӗр хут уявпа саламлатӑп. Тархасшӑн хӑвӑра упрӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Ир пулсан кӑларӑмра пирӗнпе пӗрле ҫыхӑнаканӗ мухтавлӑ тата сӑпай чӑваш хӗрарӑмӗ. Чӑваш Республикин профессионал писательсен союзӗн ертӳҫи Ҫеҫпӗл Мишши поэтӑн ентешӗ Лидия Ивановна Филиппова пулчӗ. Ир пулсан кӑларӑма эпӗ, Мария Шигарова, ертсе пытӑм. Кӑларӑма Ҫеҫпӗл Мишшин сӑмахӗсемпе вӗҫлес килет. Хастарлӑ, хытутӑмлӑ пулӑр. Ҫӗршывӑн хастар ачисем, вут-кайӑклӑн вӗҫӗр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул уттинчен. Кун-ҫул уттинчен юлмасӑр Александр Арсентьев тата Александр Васильев репертуарӗнчи кун-ҫул юррипе паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр, чипер туссем. Ҫунатлӑ ҫамрӑклӑх яланах кун-ҫул юрри юрлама хистетӗр. Ну, пӗрле. Купӑса тытани, кун-ҫул юрри пуҫлани, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсани, ҫӗн кун юрри пуҫлани, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсани, ҫӗн кун юрри пуҫлани, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑй-картине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах.